Siapa sih? Lu kenal sama wa gua? Iya siapa? Jago pilih tanding. Iya, siapa? Namanya Wakilap. Wakilap. Iya dong. Kerja. Bilang dong dari tadi lu. Kenal dong. Enggak. Di bocah. Tuh nggak kenal ketawa. Atuh belum keluar gua mana kenal. Atuh gua bingung lu ketawa gua ikut ketawa jadi orang gila. Gua dong. Gua lu. Wakilap. Siapa yang nggak kenal wa gua? Wakilap. Wakilap. Iya, iya. Di mana orang pasti kenal. Wakilap. Wakilap. Jago pilih tanding. Wakilap. Wakilap. Siapa yang nggak kenal dia? Wakilap. Wakilap. Iya. Di mana ada baju dia? Wakilap. Wakilap nih. Pasti disebut. Wakilap. Oh, wakilap. Makanya dok. Wakilap tuh. Ini wakilap nih. Jago tua dok. Wakilap. Ya, wakilap. Kalau gua pikir-pikir, Wakilap tuh. nih gua botak nih. Ini wakilap, wakilap. Wakilap botak ya. Nih yang botak mah pala lu. Jengkel. Bukan jengkel. Nih sematik nih gua lu. Makanya dok, gua nih namanya ikut sama gua kan jagoan pilih tanding. Oh, lu Iya. wakilap ya. Bininya yang ono yang tua mati di serak di sono. Wakilap. Iya, wakilap. Sekarang gua dikirim ke sini, Dok. Sama wakilap. Sama wakilap nih. Kata dia, Dok. Wakilap. Ini wakilap nih. Lu jangan kemana-mana, Le. Wakilap. Ya wakilap. Kalau gua pikir lagi, Wakilap tuh. ya wakilap nih. Maka dari itu, Wakilap tuh. Iya, gua botak kerem dadah nih. Sewot. Kan sewot gua sedang ketawa beda lu, gua cekek mati lu. Lu asal ngeliat muka gua ketawa, emang muka gua permen karet. Bukan dia bilang, Apa? geli asal ngeliat muka lu geli. Ngeliat muka gua geli. Bukan geli apa-apa, nih kupingnya orang-orang begini lu ngebegitu tuh. Emang kuping gua kubu-kubu. Sore. Di tuh, Dok. Iya, iya. Sekarang gua Dok, Iya. punya bini baru di sini nih. Oh, dia baru. Iya. Iya, iya. Tuh, Dok, sekarang udah kaya gua, Dok. Waduh, iya. Tuh, lu lihat mobilnya aja pantatnya hitam. Ini tahu mobil apa? Gua bingung. Ini gua kerja di sini nih, ini mobil maju nggak, maju, maju nggak, mundur nggak ini mobil. Iya, iya. Iya, Dok. Iya. Ada hilang, digulung sama keren. Bingung gua mobil yang begini nih. Iya. Tapi gua namanya ikut sama gua, Dok. Iya. Apa kata gua ikutin. Bener, bener. Kerjaan banyak di sini, Dok. Iya. Nggak ketampung sama gua. Bener. Makanya gua, Dok. Gua kemarin pulang ke sono, ke Rangkas. Iya. Ya, gua ngajak teman, Dok, lah, bawa teman perempuan ini mah. Oh. Iya. Temen lu? Iya. Waduh. Cakep, Dok. Ih, bodinya keren. Waduh. Dok. Asik. Putih. Cakep. Waduh. Si Inem, Dok. Inem. Iya. Tahu lu, Dok? Hah? Belum kenal, belum? Belum. Ntar gua panggil dah lah. Panggil dah. Dipanggil. Nih gasing. Oh, panggil, panggil. Mana dia tadi? Mana ada di belakang lagi nyuci. Banyak sekarang mah pembantu. Nam! Mana si Nam? Gua panggil Nam dulu. Panggil, panggil. Iya, panggil mata lu soek. Nam! Mana tuh anak tuh? Nggak tahu dah. Biasa dia mah. Bahasa ngomong juga apa kali sama anak nih? Iya. Gua mau panggil dulu. Panggil. Iya. Ini bininya. Ini orangnya nih, orang Turki. Tahu Turki, Dok? Iya. Apaan? Turunan aki-aki. Gini. Masa iya begini turunan aki-aki? Lu mah ngeliat muka gua kali. Iya, habis kalau bukan turunan aki-aki, bapaknya kan aki-aki. Iya ke situnya mah. Ih, rewel tukang suling rem dadah. Hei, dari mana lu? Asik. Asik. Apaan tuh dia senyum? Udah senyum. Udah senyum. Dari mana? Asik. Gua sebet-sebet telangkakannya. Kayaknya ada main nih. Main apa? Main gatrik. Tahu apa dia gua cekek. Asik. Waduh, sekali toel nggak tentang gua. Wah, boleh orang yang mado. Waduh, bajunya hubah sedulur. Mantap. Iya, ini ketawanya deh. Kalau gua sebet-sebet mati ini. Lu dari mana lu? Asik. Ya ada dong, bodinya gede dong. Ini gede begini bodinya asik dong. Iya. Masalahnya asiknya kenapa dong? Kalau kentut ngebas. Nih body begini nih. Iya. Kalau kentut ngebas. Iya. Sekali kentut tembok orang repang. Ya apalagi kalau masuk ke dalam air, Iya. kentutnya kayak motor but. Bok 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 bok. Gitu ya kalau orang gede ya. Iya orang gede mah begitu semua juga pantatnya. Kalau orang kecil? Kalau kecil mah antik. Nih kayak gua pantatnya kecil. Kalau kentut antik. Di air. Di air. Iya. Bukan di air lagi ini mah. Di Iya. atas bunyinya beda. Apa? Tit. Kentut orang kecil. Iya. Bunyinya begitu tit aja. Kalau dua kali? Titit. Tuh. Titit siapa? Koromong nih. Dia bangsa turunan Jablay. Lu dari mana lu? Asik. Waduh, dia terkesima melihat dirinya. Pelan-pelan setan. Pengen debu sih. Canda nih. Bercanda orangnya mah. Gua lagi kerja, ntar domelin sama gua. Lu dari mana lu? Udah marah. Lu sih tadi murah senyum. Lu begini. Lu dari mana? Ya. Sawan kali mau ngeliat muka gua ya? Bisa jadi. Lu dari mana lu? Ya. Waduh, mic-nya kongslet. Tukar-tukar salah mic kali. Asan lu salah mic ini kongslet ini setan. Kenapa main topeng-topengan? Isip dia ketawa orang jatah. Besok ngeteng dengan gua ajak gua banting. Dari mana? Ya. Dari mana, Aduh, ini mah bukannya mic kongslet. Ini mah klaksonnya putus. Potongan mah udah kayak Belanda Jerman. Diajak bang kemari, klaksonnya kongslet. Ngapain lu di belakang? Bang. Apanya? Bau. Aku kalau bau ngapain ke belakang? Tidak. Kan begini di bawah-bawah mata lu bocor. Bang. Ayo bang. Tuh. Bang. Oh. Wah, tahuan deh. Gua cekek. Apaan lu begini-begini? Nah, jangan. Tuh, berdua naik motor. Tuh, aduh. Oh, ngerti gua dong. Tadi lewat situ Pak Waji kan banyak gajulugan. Iya. Jadi naik motor gua nggak rem. Ada gajulugan gua mat. Begitu mau gajul, wow, kata dia. Gajul gua lagi, wow, dua kali gajulugan, wow, wow, kata gua mantap dah dah. Bau ya bau dah. Iya. Emang kerja lu apa di belakang? Bau apa? Bang. Apa ini begini? Oh, ngulek. Oh, makan sambal panas. Sambal pedas. Oh, pedas. Bau, bang, bang. Emang dari kampung ke sini naik motor sama gua? Bang. Oh, bau, bau. Kata dia juga dari kampung tadi sebelum naik motor ke sini, dia jalan kaki. Tuh, ini yang gede, ininya kecil. Kalau gede semua namanya biri-biri. Waduh, kasihan gua. Minum, udah minum. Bau, bau. Nih yang begini jangan suruh beli apa-apa nih. Ribut mas bang dagang. Beli nasi goreng, bang, oh, bau. Bakso, kasih bau. Apa juga bau sama dia. Gawat yang begini bau. Jangan ya, yang disuruh makanya gua keremin aja di belakang. Bau ya, bau. Iya di sana tadi bakso banyak. Bau? Ya, enggak bau, gampang minum bakso. Bau, bau, beli belon. Udah minum udah? Bau. Makan? Bau. Iya bau udah lah. Udah kagak bau sama gua mah. Apa? Apaan? Bau. Enggak bau gua mah enggak. Harum. Udah sana. Belakang. Nah. Apa? Bau. Artis. Artis. Ini. Bau. Atau yang nyawer juga takut tolong. Tolong ntar bapak aja begini begitu nyampe sini ya bau. Ya bau disawer kagak mati. Orang aku mau nyanyi. Lagu apa lu? Ya tuh bau juga saya. Zaman sekarang banyak yang lagu hebat di YouTube. Lagunya lagu yang ngetop. Ajojing. Bau. Iya bau benar. Ilok lagu ajojing bau. Apa saya? Ini mah bukan bau tolol. Kuning. Terus ada lagi lagu Janda Dalam Kolam. Bau. Ya, mati sama janda lu. Bisa nggak nyanyinya? Bau. Udah nggak bakal cocok. Musik akur, nadanya nada apa gue bingung lah. Udah sana belakang. Bau. Makan. Makan. Tak giliran makan mah gede. Makan. Gue kaget ya. Ngelalaga gua melulu jir, jangan gua kempesin lu. Aku katanya gua diajak suruh jadi gratis. Apa gratis apa? Gratis emangnya lu dongbok? Bidan, bidan. Bukan nih tukang jeksi nih. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Biduan. Ya. Jangan macam-macam sini mah gua mah kalah jagoan. Biar begini begini gua nih Inul mah lewat. Iya. Apanya lu? Iya lagu zaman sekarang. Iya. Bisa. Bisa. Lagu ajojing. Mobil butut gua mah bisa. Mobil butut. Yang begini. Mobil burut. Mana ada mobil burut? Siapa bilang? Tolol, mobil mah nggak ada yang burut mah tukang kerobong. Buntut. Mobil buntut. Buntut. Yang nyanyi pengen becus. Mobil butut. Keluar. Ih, gendangin gua, woi. Woi, woi. Ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing. Sampai pagi. Jangan pegang dulu, jangan dicium dulu. Karena baru saja kita berkenalan. Ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing. Ajojing macet. Ada ikan dalam kolam. Nggak berani. Dasar pembantu tolol. Ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing. Dalam kolam. Udah ya, Dik. Bang Bule, ngapain nyanyi-nyanyi berdua? Nam, udah masak belum? Udah. Mana? Lah, biduan lagi pada tidur. Tidur pada tidur. Masak biduan suruh tidur. Udah diapain? Masak Masak. ikan dalam kolam. Ikannya nggak ada kayak anak kembung. Mau anak kembung, kalau nggak mau anak kembung anak cipijai. 3 hari nyemplung. Anak Mama, anak majikan gua kayak bola bekel. Bulet. Makannya minumnya susu babi kali. Ada apa nak? Mama dong tadi diintit mama. Diintit ya. Udah kasih aja. Iya. Apa itu dientin? Emang Gede anak saya. emang entin apa dontin? Ih, bocah. Itu mah bukan entin. Itu mah namanya parkir. Ada siapa noh? Ini teman saya nanya. Gua baru lihat. Iya baru tak. Bininya sebule. Hei! Bini dari mana lu? Enggak, oh. Diam. Ini udah 4 kan. Risik. Punya pujara. Dikata Ini banyak yang ngatain kakak. Ini belum mah cakep cina si bule mah jelek hitam. udah dari turunan Turki, lewer. Katanya tuh Jangan ketawa. Kupingnya. tapi lu doyan. Namanya siapa, Mang? Si Inem Nyonya. Oh, Inem. Iya. Tadinya saya mau ngelamar. Hah, ngelamar apa Nyonya? Ini buat Mang Bule. Jadi Jadilah. Orang mana? Lah itu orang Bojong. Siapa namanya? Ah, si Senga. Yang semua kencing di atas di depan panggung. Si Senga. Iya. Yang jalannya begini. Katanya lu cinta. Siapa? Hah? Gua nyampe. Ada gua. Dia mau marah-marah mulu kalau nyampe. Bilangin lu. Iya. Tentang dakwaan ngomong pakai tenaga dalam. Balik lagi. Gua udah pulang. Iya. Wah, Ya. no, gua kira baru pulang. Oh, udah pulang. Lu bawa oleh-oleh. Waduh, lu pada kumpul ini. Ya, Wak. Kenapa lu kumpul nggak ngobel? Iya, tadi udah dua kali ngobel. Udah ngobel sama saya nggak bangun, saya ojok pakai bangun. Iya. Mari. Ya, Bang. Wah, lagi ngobrolin apa, Mama? Kenapa tadi kita? Itu ngobrol, Ngelamar. ngobrolin si Senga. Ini bapak saking sayangnya sama anak, bapak beli player chicken. Player apa? Iya. Yang ayam diteriguin. Iya. Bukan itu, bukan player chicken. Iya. Itu, ya itu playernya si Hasan. Itu beli di bawah Indomaret. Ah, di Indomaret mah nggak ada. Ah, enggak lah, gua nggak doyan itu lah. Gua juga punya yang begitu. Kira-kira di rumah nggak ada suara apa-apa, Nong? Nggak ada. Oh. Aman, nggak ada saya. Kali ada tetamu yang mau jual duren. Tadi ada yang mau jual sepeda butut, saya nggak terima. Takut didupakin uang. Mari, Nem. Anak gua besok gua mau beliin sepeda listrik. Nah, mantap bener, Wak. Suaranya itu. Iya, yang akinya udah nggak ada. Gimana, Bapak? Wes, biar olahraga lo. Iya, pengen Vespa. Biar kurus, lu jangan kayak bola bekel. Lu kalau jatuh ditanjakan gelututnya kencang. Gua capek ngikutin. Ya, wah ini alaman, Wak. Anak gua anak kesayangan. Boleh kepengen. Ya, tapi pakai celananya ke atas nggak ke bawah enggak. Malu sih. Ya, jangan dikatain aja, nangis. Malu begitu dia umur sebulan ngayap melulu. Pantesan. Jadi bedongnya salah. Nggak pakai apa? Ah, pakai keraras. Nah, mari. Lu kira-kira betah kerja di sini? Betah, Wak. Woi, uang gua. Dia juga uang juga kemari. Ini uang gua. Kan gua bebinian lu. Lu lelakian gua. Nih, lu malam bini gua. Ya, bini gua. Lu ditunggangin gua. Anak gua dong. Lu di depan anak gua umurnya belum 17. Lu sih. Nggak boleh. Ya, nih wa lu, wa gua, jadinya dua kali wa uang. Sebetulnya mah ini si bule manusia jadi-jadian. Dari mana saya wa? Gua dapet lu ya, gua beli kuaci di dalamnya ada lu. Dimasukin gua ke minyak tanah melar gua. Itu makanya manusia jadi-jadian. Saya mah gimana kata wa aja dah. Sama. Udah matang masak. Udah matang masak. Udah masak matang. Matang masak. Ini begini. Iya, Wak. Karena gua jauh dari rumahnya Ngono. Gua mau pulang, gua mau istirahat. Oh, mau istirahat, Wak. Iya. Istirahat. Kalau ada apa-apa yang datang ke rumah ini, Iya, Wak. nanti gua lu bilangin di belakang ya. Siap, Wak. Mama. Ya. Ayo kita ke kamar. Udah. Lu irian sama gua. Bukan irian, saya Dayak. Wah, orang istri gua jarang pulang. Iya. Gua bukan nggak betah di sini, di sono gua kan anak gua nggak mau dibawa kemari. Itu orang nggak bawa ke sini bagi-bagi saya sedikit. Anak gua yang ngono nggak demen sama lu. Emang apa muka saya permen karet? Muka lu kering. Kalau muka saya basah becek. Muka kayak bukan kejemur ya. Udah dari sono no, sama kayak muka si Hasan kisut ternyata. Iya, si Hasan mah kayak gitu gak banyak yang mau. Ono si Asi. Datang. Ya. Wes sira meneng bae ning kene ya. Wes turu menana wes. Iya, sira meneng bae. Ana obat nyamuk kingkong. Oh, iya. Kalau gua mau pakainya cap kodok. Wes turu menana. Ya mimi lala. Waduh, mi ala-ala. Lu berdua di sini ajak main anak gua supaya dia jangan merenung. Iya, center ajak main karet ya. Iya. Iya, mungkin saya jepret. Soalnya gua udah minum irek dari jalanan. Udah berapa biji, Wak? 6. Jangan aja kepulesan. Kalau kepulesan udah dari cakar ayam gua. Iya nong ya. Lu jangan ngintip, gua mampusin lu ngintip lu. Ngintip dari mana rumah jendelanya gelap begitu? Ikut kemana lo? Ya jangan terserah nojok lu. Oh ya bang, berangkat dulu ya. Iya pak. Demi kamu aku pamit. Sebentar aku kelak akan ku gendong rembulan, ku batongi bintang bintang, segera ku bawa pulang. Kalau bulan bisa ngomong. Terus bisa ngomong bulan. Nah, itulah sifat gua walaupun dia.